Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем, паллӑ мар паттӑрсем ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлет. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи 120 яхӑн графика тата ӳнер произведенийӗсене курма пулать. Ӗҫсен авторӗ хамӑр ентеш Василий Макаров ӳнерҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ Василий Макаров Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Сталинградран пуҫласа Чехословаки таранах ҫитнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче пушӑ вӑхӑт пулсанах алла кӑранташ тытнӑ. Ҫапла пӗрле ҫапӑҫнӑ салтаксен портречӗсене, вӗсен кулленхи пурнӑҫне, ҫапӑҫусене сӑнласа панӑ. Кураври уйрӑм зала Совет Союзӗн Геройне Михаил Девятаева халалланӑ. Паттӑр ҫар летчикӗ 1945 ҫулта нимӗҫ самолечӗпе тыткӑнран тарма пултарнӑ. Василий Макаров ӳнерҫӗ салтакпа Михаил Девятаев летчик Львов хули ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ, анчах вӗсен ун чухне тӗл пулма пӳрмен. Пӗри ҫӗр ҫинче тӑшманпа кӗрешнӗ, тепри тӳпере. Шӑпах унта Девятаев аслӑ лейтенантӑн самолетне тӑшмансем персе антарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вара вӗсене шӑпа тӗл пултарнӑ. Ҫапла Михаил Девятаевӑн портречӗ кун ҫути курнӑ. Эп хам та астӑватӑп, Михаил Петрович пирӗн пата Девятаев художество училищине пынӑччӗ. Эпир ун чухне тӑваттӑмӗш курсра вӗренеттӗмӗрччӗ, вӑл вара каласа пачӗ пире хӑйӗн фронтри ӗҫсене, мӗнле вӑл ҫак фашистсен бомбардировщикӗ вот вӑл тӑван ҫара таврӑннӑ тесе. Хӑш-пӗр ачасем унӑн портретне те ӳкернӗ, а 59-мӗш ҫулта Василий Макарович Макаров унӑн ҫак чаплӑ картинӑна ӳкерме пултарнӑ. Манӑҫнӑ ҫапӑҫусем, паллӑ мар паттӑрсем куравра геройсен портречӗсене ҫеҫ мар, Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ахаль салтаксен шӑпине те сӑнласа панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Александр Отяков.